Ngaridjihundrao randzi nda pvanu wizara yaheze habari zo pvondze mahala ikao wanu ndo Wakomori wa Farantsa, Wakomori wa Farantsa ikao ngwaenshio harumwa lesiwa la Komori la Maore. Wandru wanu wontsi pia ngaridjuao uka ngwaona takriban mezi 6 hwenda ngwao pvanu ntsi dju wablokeha rao reze ahali zahao, bimaana rao ro wana hao, wablokeha pvanu ntsi dju kwatsudjua uredjei ho makazini. Na emisomo ngendeleyao, wana hao, baadhwi yahao ngwadjihundrao harumwa lesiwa la Maore wa hunu, isho wakawabalia shontsi pia shisa shirumishiha. Bimaana yapvo emaesha ngao ha udziro pvanu rizambao. Ze namna zontsi pia zifanyishiha ili wahundre shawiri mwafaka ya uredjei harumwa lesiwa lahao, wende waredjei harumwa ze hazi zahao, waredjei ze ahali zahao, ze famiyi zahao. Le suala linu lidja daraja randzi nde le tasi la lelo, warengwa randzi nda hunu wizara yaheze habari zo pvondze no mshirikiano. Lazima ritsahe ridjuwe eza lawana hindri ni osiku wa leo inu. Kwezi watukufu wa ye dunia mapia, mwangalizadji, maishiadji, ho utukufu ukao rilahikiwa harumwa ministère des Affaires étrangères, ze roho zahatru zidjibiwa, ngasi hama risa riwaswili makazi yahatru ya Mayotte. Ha ukweli, ha uramatso, wo utukufu rafanywa udahoni hunu, karadja paro ziona. Naam. Yezo roho zahatru ngizo makini, ngizo na twamaya, ukaye mbaba hatru, zuki watru, mdjomba hatru, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, hariono kasi wana, hariono kasi wana wa ntsi, hariono kasi wandru wahe damu yahe, hahafilia harantsi ye wandru wakao hafanya rendez-vous nde nao, no sisi karidjatsaha audience, kangasina rendez-vous nde naye, udja udahoni leo inu. Sa randzi ridja harumwa ye portail ya ministre des Affaires étrangères, Monsieur le ministre haishia ledji ka wana wa ntsi, wo uka harumwa shisiwa sha Maore, wadja wo ngwautsahao, harantsi wo wandru kao wafanya ze rendez-vous zahao yapvo, hamba namke iho, ba ngandro wana hangu sa wadjapvo, yawe suala mandilo ridjibiwa. Rikonda niho ripvitsa harumwa 30 minutes, ha furaha, ha udjibiwa, rahara ministre djari wasi. Ngapvo twamaya? Ngapvo twamaya oha Mungu, ndo ha Mungu. Oha Mungu naye. Mana karadjua ngapvo twamaya usoni mwahe ba uwo mwanadamu wa madasi, shukira ba ndrongo ba henu shika tsifari. Sha ngapvo twamaya oha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, heli yaonesa ngudjo msaidia, zinkabwa ya zitrembonzi, nano wananya, ukao wakadeni yao yao, ngwadjo ushinda wahundre taratibu ya undjia ne pvo ndjia, wahundre solution ya waswili ye makazi yahatru, mana pvanga wanadamu kangwadjelezao nayi, uka nganyu hanyu. Pvanu hayini mwanadamu pvanu yaliyo ndo pvo hao. No pvanu Maore yawonda pvo kalewe makazi yahatru, maesha yahatru yaliyo. Karidja haraka karitsa kontsi yahatru. Sha namshinde mdjuwe uka pvwa mndru ndapvo ze mwamala mndru uliyo. Ye mshindi ngamwangalia wana hanyu randzi ndo muda ula hata na lelo. Ngamshindo mwangalia wana hanyu mlo nao hunu. Ngarifanye kiasi ya kingazidja hatru, riangalie wana, sha ngodjuo mwana Mfarantsa, ya makazi ya hila kuyenshi hula, yadja hunu ya wana urongozi rwa djina, ketsi sawa. Naam. Kaitsi sawa. He, wana hanyu walo hula tsena. Walo C'est la même chose. Wana ngwao iho mana ngapvo wana. Rawa hantsi ne majirani. Na pvo tsika wo jirani ka wo mndru rapva mdji mdzima. Sha ngwe ka wo jirani, Maore, Ndzuani, Ngazidja, sha pvo wa Mitsamihuli Mahame. Pvona kana msafara na kahamba ndjo redjei ye ntsu ya pvili. Tsi yantsize mwana jirani yanangalize. Yende daraja tari waswili, mezi mfukare, undra mwaha, yapvo djuwa ka mndru zingara dhwamana ya mwana, jirani, yo tsi nyangu, walembele ya ze roho. Wadjo handza, wadzadze nasi wababa, ridiriki ye twamaya yahatru ya Maore. Hama ndi namna mwazidunga, Wakomori wanu wa Farantsa, wadjihundrao randzi nda hunu Moroni, ngasina takriban mezi 6 nao ngwao pvanu wablokeha hele bungu lahe ye mtoto wahe coronavirus. Le suala linu ngaridjo hundrihana na shawiri. Holiho nde namna wazitekeleza pvanu ka ye madhwamana wahe wizara yaheze habari zo pvondze bimaana nde waziri wahe hahankulia le suala linu ili yalihundre shawiri mwafaka na ngarindao windji wa maelezo. Harumwa ze nyakati zahatru zidjao hauka ngaridjihundrao randzi nda pvanu wizara yaheze habari zo pvondze no mshirikiano. Tosana salamu hodju yahanyu, ala barakatillah.